ризкъи, дуьнен чохь ризкъ лур ду ша, пайда оьцуьйтур бу ша ризкъ а луш. Къалилан, кӀеззиг, хӀунда дуьненахь кӀеззиг йолу ду. Муддата хьаятихи. Шен дахар яхаллехь, хан веха мел Ӏа, цунна лур ю ша, кӀеззиг хан ю иза. Сумма адтарруху, цул тӀаьхьа гаттор ву ша, Дала боху. Адтарруху, гаттавийр ву боху, ай улжиуху фил ахирати, эхартахь товжор ву ша. Улжиуху, яъни асукъуху, вуьгур ву ша, товжор, хастор ву, хьур ву иза, яъни фил ахирати, эхартахь мила, и керстанал динарг, ила Ӏазабин нари, жоьжахатин Ӏазапе. Делахь дуьнен чохь ризкъ лур ду царна. Керста нахана дуьнен тӀехь мушрикашна, муӀанидашна, ФирӀавн, кхиберш, Дала царна ризкъаш ма делла, Къарун. Делахь, цара пайда эцна-кх, къалилан, кӀеззиг, Дала ма-аллара, хӀинца бац уьш цхьа а хьалха хилларш. ХӀинца болуш болу иза ФирӀавнаш цӀераш хийцина цара хӀинца. Амма хьалха ерриг ма ю. Хьалха корона бара, хӀинца костюмаш ду. Хьалха иштта дара, хӀинца вуьшта ду. Замано бедарш хийцина, чухула дерг цхьа хӀума ца хийцаделла дуккханера. Изан, фа уматтиӀуху къалилан, цхьа кӀеззиг пайда оьцуьйтур бу ша, боху Дала. Цаьрга ма эцийта цхьа кӀеззиг. ХӀинца хӀокху сахьт, хӀокху вай дехаш долу сахьтехь. Цхьа а вац царах вай дуьйцуш болчарах. Церан эскарш дац, церан охранаш яц, церан дешераш дац, церан гӀаланаш яц, церан шахьарш яц. Я царна воьлхуш стаг а вац. Я уьш дагабохуш, бала болуш стаг а вац. Пирамидаш дахча, тӀулгаш ма го вайна. Уьш хьайоьттина, оцунца кураллинарш, цхьанне ден церан цӀе а ца хаьа, муьлш бу ца хаьа, цхьамма хӀара ву бах, вукху важа ву бах. И ша оццул нахана вицлур вуй хьуна, оццул къа ца хьега хила ма вац. ХӀунда цуьнан цхьа а тӀаьхьало йолуш дӀадайна цунна мел хьегна, цуьнан ризкъанаш, цуьнан зударий, цуьнан лайш, цуьнан кураллаш. Шадерг шена дитина цуьнан. Яъни мел долу дӀа а даьлла, иза жоьжахатехь висина. Ва уматтиӀуху къалилан. Цхьа кӀеззиг пайда оьцуьйту ша Дала. АллахӀ зулам деш вац цхьанне. Делахь нах бу шаьш шайна зулам деш. ХӀара дуьне Дала иштта хьаделлера адамашка. Ва хӀадайнаху наждайн, шиъ некъ билгалбинера ша. Хьан веза некъ харжа? Хьалха нийса новкъа ву, хьалха вочу новкъа ву. Дикачу некъа тӀехь атта бац иза, хӀунда аьлча цунна дикачу некъа чеккхенгахь ялсамане йолу ду. Дукха даккхий лакхий хӀуманаш даиман долу ду. Жоьжахатин некъ атта бу иза. Цунах цхьа а кӀелхьара ца валлар, насъалуллахӀал Ӏафва вал Ӏафия. Атта некъ бу иза, но цунна чеккхенгахь жоьжахати ю даим йолу халонаш. فلا اقتحم العقبة. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. Дала цкъа аятехь ма далийна. وهديناه النجدين. Ши некъ гайтинера ша цунна, адаман. فلا اقتحم العقبة. Ӏакъаба некъахула ца вахавелира хьо, яъни, وما أدراك ما العقبة. Ӏакъаба хӀун ю хаьий хьуна? Яъни, Ӏакъаба хӀун ю? Лаьмнашкахь хьаьвсаш боьдуш болу некъ бу иза. Ӏади некъ бац иза. Лаьмнашкахь некъ хилча, иштта цхьа ирхонашкахула хьийза а хьийзаш боьдуш, хьалаваха а хала ду цу тӀехь, дӀаваха а хала ду цу тӀехь, садаӀа а хала ду цу тӀехь, кӀадло цу тӀехь. Хьуна некъа хьуш йолу хӀума яхьа а хала ду цигахь. Некъа тӀехь хьуна дуьхьал кхеташ доккху, нийса новкъахула хеташ санна, баккха хӀора Ӏаж бац, беша иккхина яккхула, я догӀу ма яц. Яъни, тӀулгий лаьмнаш тӀехь хьаьвсаш боьдуш буй некъ, лам буьххье боьдуш бу иза. فلا اقتحم العقبة, хьаьвсаш боьдуш некъа тӀехула ца вахавелира хьо. Яъни, бохург хӀун ду иза? Ислам дин некъа тӀехула ца вахавелира хьо. Хала некъ бара иза. وما أدراك ما العقبة. فك رقبة. Лай хьалхавитар дара иза. Яъни, гара некъ бохург долу, дӀавоьдуш некъ хилар дац, машаккъа шуьйш. Лай хьалхавитар. Яъни, ахча дан эцна долу, даьхни Делан некъа дӀахецар. أو إطعام في يوم ذي مسغبة. Нахе цхьа хало, мацалла еанчу хенахь нахана рицкъ далар ду иза. Я бо берашка хьажар ду иза. Миска стаге гӀо дар ду иза. Оцу некъаш тӀехула ца дахаделира шу. Делахь аша алара дуьнен чохь: ма дукха харжийна ву ша, ма дукха ахча доьхкина ву ша, олу. Яъни, и аят боккха чулацам болуш маккий аят ду иза. Делахь цигахь Дала ша некъ билгалбина шуна бохучу хенахь: ويقول أهلكت مالا لبدا. Олу цо, боху Дала, дайр ву ша, мел дукха ахча доьхкина, куралла ю цара. Хьалха юра, хӀинца а йо иза. ХӀорда ахча карадеанчу стага ву, тхо вала хьуна гина доцчул ахчанаш доьхкина аса. Со хьан ву, сайн хан чохь цхьа хӀун ян дина машен йоцуш хуьлу. Ван оза хьуна яа динчохь квартираш йолуш хилла. Дера уже дукха ахча доьхкина. Ахьа алал цуьнга, Делан некъахь мел доьхкира ахьа. ТӀаккха ала мега цо, ас догахь маьждиг дира, догахь бежана йира, догахь жижиг даийра, догахь хорсамаш, хьонкхамаш даийра ша. Цхьаьнгге хьо хьаха а ца войчу Делан дуьхьа хӀун дира ахьа? Эццахь ма карор дац. ЦӀе йоккхучу хенахь вукхара ма дира иза. Абу ЖахӀил схьа а вахана, 100 эмкал юй, дӀа ма йихира наха хьаьж дечу хенахь. Иза хӀума дара. «ولا اقتحم العقبة». Цигахь Дала адамашка хало еанчу хенахь, царна рицкъ ца делира аша. Аьтту болчу хенахь дира цара. Хало еача ца дора хӀунда? Хало еанчу хенахь нахана гӀо динарг. Хало еанчу хенахь вероятность дукха ю, кхуьнгара шадерг дӀадала а кхерам, хӀара вукхеран ранг вахьа вац. ХӀунда аьлча цо нахе массо а гаттонга ву, гӀо ши рицкъ массаьрга дӀадекъахь, хӀун хир ду тӀаккха? ХӀара къе а велла вукхеран магӀаре охьавуссур ма ву, говра тӀера вирд хаьара санна ду цунна. Цунна реза хир вац. Нах мегга аттонга Ӏачу хенахь, цо цхьа доккха хӀума а дина, цо даьӀчи, хӀара ахча шен долуш ду, нехан хьалха охьавуссуш вац, цуьнан цӀе йоккхур ю. Амма Далла лууш дерг и дац цигахь дерг. Цундела Дала рицкъ ло дуьнен чохь, керста нахана рицкъ ло, некъ гойту царна Дала. Керстачунна аьтто бара шен лийнехьа, иман дина, Дела цхьаъ ву, нийсачу новкъа тӀе вара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара дин дуьсур ма дац, цхьанне хӀусаме, цхьанне лайна, адаман, жинан дӀа ца хезча, дӀакхаьчна ма ду дуккха а, дӀакхаьчна ма ду, хаза стаг вац, ислам олуш хаза стаг вуй, масала, таханлерчу чохь телевизор йолуш, радио, лахарчу барамехь, цхьа волна лоцуш цхьа хӀума цуьнан ялахь чохь. Ислам хазаза, я и дуьйцу хазаза, я бусалба нах боцуш меттиг, цхьа а кепара дин шена дӀа ца кхаьчча бохуш меттиг, ялахь а дӀа аборигенаш, цхьа акха берзан лелаш, цхьа нахана юкъахь цхьа тоба хила мега. Церан хьал Ӏеламчу наха дийцина цаьрга даӀват дӀа ца кхаьчча, цхьа шен хьал хӀотто царна. Делахь, образно, хечи а юхуш, коьрта куьйталла болчу нахана юкъахь дӀакхачаза стаг вац. ХӀунда массо а метте дӀакхаьчна ду и, хаьина ду и, хезна ду и. Элчано, Ӏалайхиссалам, хьан ма-аллара, ша кху дуьнен чу веанчул тӀаьхьа шех лаьцна дуьйцуш хезна долуш волу цхьа адам, цхьа жин, шеца цо иман ца диллинчул тӀаьхьа, ялсамане цунна гур ма яц. Шеца цо ийман ца диллинчул тӀаьхьа, ша вуьйцуш хезна. И Муса пайхамар тахана Дала хьаваийта шена тӀаьхьахӀоттар бан дисна ван дацара цунах. Иза элчан тӀаьхьавахар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ши тӀам бу уьш, Далла тӀебоьдуш, Къуръан, суннат. Къуръан Дала бохуш долчунций, элчан тӀаьхьавазарций, оцу шина тӀемаца бен хьалавалар воцуш хӀокху лаьтта тӀера. КхидӀа верг вуьсур ву Дала ма-аллара, бисира уьш эгначохь. Яъни, эгар хӀун ду церан, хьал ца бовлабелира уьш, хӀунда тӀемаш дацара церан. Дела цхьаъ вар тӀехь бацара уьш Къуръан, суннатца бохуш. Ши хӀума бен дан дац уьш. Къуръан ду иза, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀавахана некъ бу. لا ثالث لهما. КхоалгӀа хӀума дац цаьрца. Яъни Далла тӀебоьдучу некъа тӀехь Къуръан, суннат, цуьнца догӀуш дерг. Цу шина чуьра арадаьллачул тӀаьхьа, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша ма-аьлла, ша цунах цӀена ву шуна. أنا بريء منهم. Ша царах цӀена ву шуна. Я ша царах жоп лур дац шуна, оцу чуьра дехьадаьллачул тӀаьхьа. ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Со а тахана тӀехь лаьтташ верг, сан асхьабаш тӀехь верг, хӀара ду шуна дин. Цул дехьадаьллачул тӀаьхьа, къайда шибр, цхьа шиъ, цул дехьадаьллачул тӀаьхьа. Бехк ма билла, ша жоп лур дац шуна. Ша шуьга ца аьлла. إذن دين الله، قال الله، قال رسوله، قال الصحابة، ليس بالتمويه. Ислам дин, АллахӀна лууш долу дин, АллахӀ Дала боху Къуръан чохь, вай хьадоьшуш дерг. Асхьабаш, салафу-салихь, уьш ма-кхеттара, цара вайна хьа ма-дийццара тафсирца. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен маттехула хьааьлларг и дин ду, цо ша хьа ма-аллара, ша шен асхьабаш тӀехь берг. Цул дехьара дерг, Элчано, Ӏалайхиссалам, ша жоп луш дац шуна. Иза бусулба стагана гӀоли дерг, нийса дерг. وهديناه النجدين, ши некъ хьагайтина Дала. Хьалха нийса новкъа ву, хьалха лач новкъа ву. Хьайна хуур ду хьуна, хьайна некъ харжа. Ша хьуна хьекъал делла. Ша хьуна ши некъ белла. Хьалха нийса ву, хьалха гара ву. Иза хьоьгахь дитина. Иза нийсонан чаккхе ялсамане ю, вукхун чаккхе важа ю. Цундела Дала дуьнен чохь мунафикъ вара аьлла, муртад вара аьлла, кафир вара аьлла, мушрик вара аьлла, бусулба вара аьлла, ваша вара аьлла, вукху вара, эза динехь ву, хӀокху, иштта Дала декъна дац ву рицкъ даларе. Дала рицкъ массарна а делла. Керстачунна а делла, боьхачунна а делла, цӀеначунна а делла, бусулбачунна а делла, мушрикна а делла, Дела цхьаъ вечунна а делла, багӀашна а делла, жуьгташна а делла. ХӀара дуьне ду хӀара иштта Дала рицкъ хьалуш. Дуьне ду хӀара. Далла гергахь чуьркан тӀомал мах боцуш ду. ХӀара дуьне АллахӀ Дала массарна рицкъ даларехь, яа яларехь, вижар гӀаттарехь, самукъадаларехь даржийна хьан охьадиллина ду. Амма эхарт даим хир долуш ду. Эхарт хуьлуш дац, والعاقبة للمتقين. Делах кхоьручарна бен яц тӀаьхье. Лекха волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Лекха волчу Дала ша реза волчу нийсачу новкъа тӀехь нисдойла. Лекха волчу Дала хӀокху Къуръанах кхета, хӀокху Къуръан охьалу дойла вайх. Веза хир волчу Дала шен сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀаьхьа а даьлла, цуьнан байракхаш бухахь къематдийнахь гулдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.